ang tabuk Kolkata Tripura Bhawan Pituria o tongo ane Tripura hasteni jare khnai rok bori bosarok porina phaioi mia lamao malkhung derawoi malkhung philjagoi chini ojani bori bosarok khorokba borok sago dukhumangkha tau borok sustono tongo kebone yak baikha kebone khuksi phatika ang Tripura ni ang Kolkata phaimani ang tongo sotlego bolni mutei sak dukuman hun khnaoino ang logi no mia horok khnagata khungono ang sopaika ang bo phaimani Tripura je Tripura ni chini chara buri bosa chini chara rok chini bosa Tripura sa bosarok Kolkata phaio onek bibran tongo haksalni phaie porashona khaie nan phaie B.Ed khane phaio D.El.Ed khane phaio kebo nursing khane phaio porashona khane phaimani borok phaio ja bibran tongo o je B.Ed college rok D.El.Ed college rok bahai geitlang mannai hinui ang je oro jara college khulungnai rok borok bai malaina phaimani mutei phaimani jorawono chini bosarok khanaka je borok accident hunoi borok tabu kaham grung tongo khana kipilnai borok P2D state tongo Tripura Bhawan tongo teya chini Tripura sarkar ni chini khaisa kormachari Atul Babu tongo chini belsora khwaini bo belai nai tongo uchere rono je thanani chanani tongnani ব্যবস্থা bo joto nai tongo khana thanani bo ব্যবস্থা khainai te ojani tongmani chamani joto ang biar khainai tei bogno kichami chobang chubakha tei borni sak dotino hamui basa tumhuni ang tiayo tei chini জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহনি নেতৃত্বে chini je sarkar choli tongmani abani bagino jong Tripura sarokni bagai je khaina nangmani bo ano kuno jaga kuno bada bigno khaya manik saji ano je khaina nangmani Tripura sarokni khaina bagini chesta kari tongo abani bagino ang bini netritwa ang samungtang tongo Tripura ni je Tripura sa cherarok je Bangalore ungthong Delhi ungthong Shillong ungthong Guwahati ungthong je kuno jaga porinani bagai chini Tripura sarokni bagai je subida khaina nangmani jom khainana bagai chaitok tongo abani bagina ang Kolkata phaisa chini charai khanai jara pori sana phaine dukhumana borok bhagwan dotino bongno aman duga amano ang diayo je dotino borokno recovery khaitong bongni soriro kaham khaitong tei Tripura haste borok thamani pore ani department hoite borokno je sahajo nangmani bongni khoros saknainani mo ang sahajo khainai musuk sawina ani ko rompaika jotono khulba jotono hamai